Hinkhe bayapsong ang norokno in video nainani swkang norok jotono no ang puilano koinai, nwng jodi sino nini nogo eba khe nini family ni gana rogo in video no ta naidi. Please, jodi sino nini family rok nini gana o tongwi tongo hinkhe nwng in video no nainani hinkhe, please, ang norokni thani kaisa no request, nwng in video no nainani bagwi headphone use khaidi, please. Hinkhe norok in video ni bisingtwi kaham kheno sawi manai. Norok bo baksa ba nukkhana, haiya khe baksa ba nukya phano wngwi tongkhana. In video o bahai khe interview naharjakha khoroksa bwrwino, eba khe khoroksa chakra jukda wngkha, abo to saimanliya. Bahai khe interview naharjakha in video ni bisingtwi, abo norok kaham kheno nugwi mannai. A je interview naharnai, bo mo hai khe kok saui kisa double meaning rok bai kok sakha hinkhe belai kheno chakhamung. Norok bo kaham khe naiwi bujiwi mandi in video ni bisingtwi. Phadi hinkhe tabuk nai nailaino bo tamo hwnwi interview naharkha khoroksa chakra jukno. Mohai khaio, office khaisu, rinai khoi wngkha ta, khaikha ta. Koibar, koibar khoikha nono? Tinbar. Tei bo siri tei tam salang nono? Bo ano sao, nwng ta sadi, hi sao ano. Pura ang kiri. Hinkhe bayapsong norok bo kaham kheno khwnaui no mankhana, tamo hwnwi interview naharkha, haiya khe ba tamo hwnwi kok rok swngwi tongkha. Abo norok bo kaham kheno khwnaui mankhana in video ni bisingtwi. Koibar, koibar khoikha nono? Tinbar. Bo hai hinwi swngya phano belai kheno chakhamung, tamni hinkhe omo kaisa social media o hinkhe joto borokno nugwi paio, twma chwrai twma okra, joto borokno nugwi paio. Bo motwi khe kokno sayaui kisa double meaning rok bai kokno sakha hinkhe belai kheno chakhamung, haiya khe ba kisa double meaning rok bai interview haiya khe ba bono kok swngkha hinkhe belai kheno chakhamung. Hinkhe bayapsong ang kha khe norok in video ni bisingtwi kaham kheno khwnaui mankhana, khoroksa interview naharnai tamo hwnwi interview rok naharwi tongkha. Hinkhe bayapsong norok in video no nukmani yagulo norok comment box o comment khai sadi norok tamo sanani muchung. Nwng in video no nukmani yagulo nwngle ta uansukha. Nwng uansukma hai de nini dol eba khe nini bayapsong bo uansukno, nwng borokno bo kaisa share khai phunugwi rwdi, borok le ta uansuk. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi. Tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni se swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tinini bagwi aswkno, haino hai malai phainai norok bai kwtal update ni bisingtwi, tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.